Les fantômes de l'aube. Le 6 novembre 2021. Encore captif des charmes envoûtants de la lune scorpionne et de sa danse de mort autour d'Orion. Fœtus replié sur son ventre fragile, agrippé à la corde de son nombril, dans le rêve aquatique, s'abandonne aux nostalgies de l'embryon. Naître et renaître, encore la belle affaire. Mortification entre deux ciels crépusculaires. On te sortira de la tourbe où tu macères pour te donner un nom. J'écris en bleu, c'est joli. Quelque chose cloche à la grande horloge, j'en ai l'intuition viscérale. Les noms gravés au nécrologe d'un ciel impartial, épouvantable liste de damnés. Considération irrationnelle, déraisonnable. Je m'enfouis ou m'enfuis dans mon propre capharnaüm. À nouveau, et en faire la remarque lucide me redonne le sourire, me soulage même. En résidence permanente dans le village du consolateur, clin d'œil d'une étoile avalée par le jour, fameux signe des astres. Prix d'excellence au mauvais jeu de mots, ce solacier en solitaire des pensées tracassières. Le monogramme du Christ, monogame, empoisonné, ictus, les poissons peints sur les murs des catacombes. Violent ictus tirant hors du sommeil le système nerveux, rictus, l'envol de la colombe. Installons notre pupitre, secouons les peines, qu'encre là aux études théologiques que j'entreprends à peine. J'en frémis au rachis, d'esprit rétif, malade, quel gâchis. Boire encore un peu des liquides sémentiels, l'eau de vie torboyau, tété au sein démentiel de la poitrine de Dieu. Pétrifié par l'orgasme de la béatitude jusqu'au plus profond des organes. Je vous raconterai aussi comment je suis devenu fou lorsqu'on m'a cautérisé le nombril. Je prose tout ça là, devant vous. Ne soyez pas si consternés, cela ne vous concerne que peu. C'est une proposition dont vous disposerez à votre guise. Nulla dies sine linea. C'est là ce que j'avais prévu d'écrire initialement. Pas 2 jours sans une seule ligne, étrange renversement. Au fronton de la cheminée de Médan, diffamé puis enfumé, ce cher Émile, dans l'âtre de ses appartements. Les alchimistes, quels qu'ils soient, travaillent au fourneau, au charbon, dans le cas de Zola. Près de la grande flamme, ils parlent la langue du feu. Des embrasés, couverts de fumée et de cendres. J'irai farfouiller chez Pline l'Ancien plus tard et sentir les parfums résiduels accrochés au pinceau d'appel. Encore un oublié de l'art qui peignit jadis les mots qui m'ont rendu fou. Pas un jour sans une arabesque.